Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta mina mfundhisi Mashava M_H a mi nga tisoli eka madyambu ya siku ra namuntlha I greet each of every person wherever you are you are warmly welcome in the wonderful name of Jesus you won't regret I tell you the truth you won't regret upon your life. Hi khensa vanhu hinkwavo kusuka eka ndhawu ya Limpopo, swifundza hinkwaswo leswi nga kona Afrika-Dzonga na le matikweni ma le handle, Zimbabwe ha mi amukela, Mozambique ha mi amukela, Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa na matiko hinkwawo lama nga kona n'wina mi nge le ku hi voneni na ku lava ku yingisela rito leri. Xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa. A hi yeni a ritweni ra Xikwembu eka buku ya Geneza 29 hi ta hi ya hlaya verse number 15. Geneza 29 verse number 15 yi ri ta Yakobo loko a tirhela ku teka Rahele na Leya. Mara verse number 15 yi ku kutani Labani a ku ka Yakobo xana u nga ndzi tirhela mahala hi mhaka ya leswi u nga xaka ra mina xana? Kutani Labani a ku ka Yakobo, Xana u nga ni tirhela mahala hi mhaka ya leswi u nga xaka ra mina xana? Geneza 29 verse number 15. Kutani Labani a ku eka Yakobo, Xana u nga ni tirhela mahala hi hi mhaka ya leswi ni nga malume wa wena xana? Xana u nga ni tirhela mahala hi mhaka ya leswaku hi leswi u nga xaka ra mina xana? Vamakwerhu wa mina a hi khongeleni. Xikwembu na khongela hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta ni vulavula vutomi ni vulavula ku hlayiseka ni vulavula rirhandzu eka siku ra namuntlha loko ha ha ya ku tweni ka rito ra Xikwembu ni khongelela na vamakwerhu lava nga tiyimisela ku twa rito leri hi matimba ya mali yo kwetsima ni lava ku ya dyondzisa eka Geneza 29 verse number 15 Laban u ri eka Jakobo Xana u nga ni tirhela mahala hi mhaka ya leswi ni nga xaka ra wena xana? Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Working for Laban, ku tirhela Laban. Nhlokomhaka ya hina hi ta yi veka hi ndlela leyi, vanhu va tirhela Laban. Vanhu va tirhela Labani. Loko ni ya heta ku dyondzisa mi ta kota ku swi twisisa ku Labani kumbe ku tirhela Labani swi vula yini. Loko ni ya fika makumu u ta rhandza ku tirhela Labani kumbe u zondha ku tirhela Labani. Vanhu va tirhela Labani. I yini ku tirhela Labani mfundhisi Mashava? Laban u lava ku u n'wi tirhela mahala hikuva u xaka ra yena. Ma-business ya vanhu vo tala evuton'wini ma wisiwe hi maxaka ya vona. Mabindzu ya vanhu vo tala evuton'wini ma wisiwe hi vanhu lava va nga le kusuhi na vona. Vanhu va le handle va sapota ngopfu ku tlula vanhu lava u va tivaka va nga le kusuhi na wena. Vanhu va le handle va hlohlotela mara lava va ku tivaka va tele ku ku jelazela. Se Laban u lava ku n'wi tirhela mahala evuton'wini bya yena. Laban a nga swi lavi ku ku holela. Laban u lava ku hinkwaswo swi vuya eka yena. Vanhu va tirhela Laban. Va ka hina ku tirhela Laban i ku tirhela munhu loyi a nga na swa yena. Ku tirhela munhu loyi a nga na swa yena u na matimba ya ku u tirha mara a ri ku ku kholeleni. Hi loko u tirha kumbe u tirhela munhu mara a ri karhi a ku kholela. U swi vona ku no yisiwa entirhweni hi xiyimo xa vana kaya. No yisiwa entirhweni kumbe ku ya tirhela munhu luya hi mhaka ya ku ni lava ku vana va hetisa xikolo. No tirhela ku ni ta kota ku belela lwangu hi ku ha pfuteriwa ekaya. Mara u swi vona ku loyi u tirhaka eka yena wa ku kholela. U ku kholela hi ku a wu na leswi swo ringana na leswi yena a nga na swona. Labani u fumile, Labani u na swa yena, mara loko u ku u n'wi tirhela u tirha a ka a ku kholela. Ku tirhela Labani va ka hina swa vava, ku tirhela Labani I ku tirha hikuva hi ku volunteer mara a ka ku volunteer ka wena Laban a nga swi tekeli nhlokweni u tshama u volunteer malembe mara u nga tekeriwi nhlokweni u volunteer malembe u ri karhi u tirha mara eka ku volunteer ka wena ku thoriwa van'wani emahlweni ka wena. Wena u nga volunteer lembe kumbe malembe mambirhi kumbe manharhu va nga ku teki. Working for Laban. Ku tirhela Laban swa vava. Ku tirhela Laban a swi tsakisi. Ku tirhela Laban a swi nandzihi. U volunteer malembe mara u nga kumi nchumu. Jakopo u ri eka Laban, Embilwini ya yena loko a twa Labani a ku, Xana u nga ni tirhela mahala hi mhaka ni nga xaka ra wena xana? Mara Jakobo emoyeni wa yena a ku, No, u fanele a ni holela. Se u ri eka Labani, Ni ta tinyikela, ma swi twa ku se wa volunteer Jakobo, ni ta volunteer ku ku tirhela seven years, mara aka seven years leyi loko yi hela ni kombela ku u ni nyika Rahele. Vonani, o tiboha hi yexe Jakobo wa volunteer u ri ni ta ku tirhela 7 years mara aka 7 years leyi ni holeli Rahele a va nsati wa mina. Se Laban a ku aha u nga vileli ni ta ku nyika leswi u lavaka swona ku tlula ku va ni teka n'wana wa mina ni n'wi nyika vanhu ve le handle. Se va ka hina, ku tirhela Laban i ku tirha hi ku volunteer mara eka ku volunteer ka wena swi nga tekeriwi nhlokweni. Ku tirhela Laban i ku tirhela vanhu lava va nga tsaka hi ku tinyiketela ka wena kumbe ku volunteer ka wena mara endzeni ka ku tsaka ka vona vona vo lava ku benefita eka wena mara a ku heteleleni va nga vuli nchumu hi swona i ku tirhela Laban working for Laban vanhu vo tala va le ku tirheleni ka Laban ku tirhela Laban is to toil What is to toil? To toil i ku va u tirha hi matimba u juluka u tinyiketela mara u kuma ti-result to ka ti nga ri kahle. Hi lero to toil u tirha hi ku tinyiketela mara a ku heteleleni ku na bad result. U tirha hi ku tinyiketela mara u kuma ti-result kumbe mbuyelo lowu a wu nga wu languselangi. Jakobo a tirhela Labani 7 years a tinyiketela 7 years mara ti-result ti nga fambelani na leswi a nga tinyiketela swona working for Laban ku tirhela Laban vanhu va tirhela Laban. Loko ni ya heta ku dyondzisa la a ni chumayeli namuntlha no dyondzisa kunene loko ni ya heta ku dyondzisa makwerhu wa mina u ta zondha ku tirhela Laban evuton'wini bya wena vanhu va tirhela Laban mm. Loko se a hetile 7 years Jakobo a ka a tirhela Labani. Hi yena a tlhelaka a tsundzuxa Labani ku a se ni hetini ni holeni. Ku tirhela Labani i ku tirhela munhu loyi a lavaka ku u n'wi tsundzuxa loko n'hweti yi hela ku ni holeni mara a ka a swi tiva ku n'hweti yi herile. Labani u lava wena u n'wi tsundzuxa u lava wena u n'wi landzelela u lava wena u n'wi londza ku heyi se n'hweti yi herile mara leswi u nga ta nyikiwa swona u ya kuma leswi a wu nga swi languselangi. Se Jacob u ri eka Labani, Ni hetile malembe ya 7 ni holeli, ni kombela u ni nyika Rahele wa mina. Rahele u yimela leswinene swo saseka swa kahle. Se ni kombela Rahele wa mina. Se na ku tshemba na ku pfumela ku na wena laha u nga kona ku na Rahele wa wena u n'wi lavaka evuton'wini. La ni vulavula hi leswinene leswi u swi tsakelaka emoyeni wa wena. Mara swa tika loko u ya u ya kuma leswi a wu nga swi languselangi. Ku tirhela Labani va ka hina swa tika i ku va u organizeriwa swilo hi ndlela liya ya ku u nga vulavuli ku a ta kota ku fikelela leswi yena a lavaka swona. Loko a ku ni holeni, Labani u ri, Ni ta ku organizela mucato. Hi yena a nga lulamisa mucato, a rhamba na vanhu, ku lulamisiwa hinkwaswo, mara Labani mucato lowu a lava ku wu endliwa navusiku wu nga endliwi na nhlekani hi mhaka ya ku a ri na xikongomelo xo karhi. Se ku tirhela Labani i ku tirhela vanhu lava va lavaka ku ku organizela swilo mara with wrong motives. Ku va ku ri na swin'wana swo ka swi nga ri kahle leswi va lavaka ku swi fikelela. Hi lero va ku organizela swilo hi ndlela ya ku va kota ku benefita va hundzuka ti-parasite evuton'wini bya wena. Working for Laban. Vanhu va tirhela Laban. Vanhu va tirhela Laban. Laban u tirhela exinyamini. Ku tirhela Laban i ku va u tirhela exinyamini mara u nga koti ku twisisa ku mara swi swa mina swi yela kwihi. U tirhela exinyamini hi ndlela yin'wani a wu swi tivi ku ku ya humelela yini le mahlweni wo tirha muhulahula. He ku tirhela Laban i ku tirha muhulahula hi ndlela yin'wani u ku ha sweswi nga ta humelela because u fane u tirhela exinyamini. Mara endzhaku ka nkarhi loko u ku phaphara u ta kuma ku ye u endli ti-blunder to tala ngopfu a u endli swihoxo swo tala ngopfu because a wu tirhela exinyamini. Se Laban u va catisela exinyamini. Loko a heta kasi Laban u nyiki Jakobo Leya. Tsundzukani, 7 years leyi a nga yi tirha a tirhela Rahele, mara u ya a ya nyikiwa Leya loyi a nga lavi yena. Why? Swi endleriwe exinyamini. A phutseriwile. Se Jakobo loko a pfuka nampundzu timhaka se a ti onhakile hikuva se a tivile Leya. Ene loko u za u tiva munhu a wu fane u nga ha jiki u nga ha tlheleli ndzhaku. Se loko a ku phaphara a kuma ku loyi va nga n'wi tivanisa na yena i Leya a hi Rahele. Working for Laban vanhu va tirhela Laban vanhu vo tala mi khome Leya a mi khomangi Rahele loyi a mi lava yena. U dirayivha movha lowu a wu nga lavi wona wena wena u dirayivha movha lowu a wu nga lavi wona hi mhaka ya ku swin'wana a swi fambangi kahle u tsandzeka ku tiyisela u za u ku a swa antswa ni ti tekela leya. Vanhu vo tala mina leya yindlu leyi u tlelaka ka yona a hi yona a wu lava yona that's why na pulani ya kona swi nga ha fambelani yindlu leyi u tshamaka eka yona i leya a hi Rahele loko u ri na nchumu evuton'wini lowu a wu nga lavi wona mara u yo tikuma u weli ka wona hi xiyimo swi tivi ku u kumi leya a wu kumangi Rahele vanhu vo tala va na leya. Van'wani vana lava mi nga na vona a wu nga tiyimiselangi ti yo biha u nga tiyimiselangi loko u n'wi langusa na mbilu ya wena ya vava i leya. Vanhu vo tala mi kume Leya evuton'wini, a mi kumangi Rahele loyi mi nga n'wi tirhela malembe lamo tala. Mi kume Leya mi ku solanga, mi kume Leya mi ku ntsena ni ri na nuna, mi kume Leya mi ku ntsena ni ri na nsati, mi kume Leya mara a hi yena Rahele wa n'wina. A mi le ku tiphineni n'wina hi ku leswi mi nga na swona a hi swona a mi lava swona. Wun'wana nuna loyi a nga na yena a hi yena a lava yena. Wun'wana nsati loyi a nga na yena a hi yena a lava yena. Mara hi ku xiyimo a xi bihini u ariwa kun'wani u tibyela ku loyi loko a ni amukela swa antswa ni tshama ni ya emahlweni. I leya hi yona mhaka ku ri hava connection exikarhi ka n'wina vambirhi. Swa tika a swi olovi hi ku u kumi leya. Vanhu va tirhela Labani. Loko u tirhela Labani u ta hola Leya matshan'wini ya ku u hola Rahele loyi a wu lava yena. Se loko a ku phapharha swa ku oh why u ni kanganyisa u ni nyiki Leya ene mina a ni lava Rahele. Rito ra Xikwembu ri ri Rahele a sasekile swinene mara Leya a nga sasekangi ku tlula mani Rahele. Rahele a sasekile a tlhela a yimeka mara Leya yi ri a nga sasekangi. Loko u langusa leswi u nga na swona wa swi vona ku moyeni wa wena a swi sasekangi. Wa swi vona matihlweni ya wena ku a swi sasekangi. I Leya. Se a ku ni kanganyisile. Twanani, ku tirhela Labani i ku tirhela munhu loyi a nga tata na ti-excuses. U ta na swo tivhikela hi swona. U ri Labani eka Jakobo, A swi pfumeleriwi etikweni ra ka hina ku va lontsongo a rhangela lonkulu. Lonkulu u fane a rhanga a tekiwa ku sungula. Why a nga n'wi byelangi a nge se sungula ku tirha 7 years? Why ku nga sayiniwangi contract leyi ya 7 years ku tlhe ku vuriwa ti-terms and conditions swi va ri erivaleni hinkwaswo mara u kombisa ti-terms and condition loko se timhaka ti bihini a ku a hi tirhisi swona hi policy ya hina hi tirha so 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 mara u kombisa timhaka ta policy ya yena endzhaku ka loko swilo se swi onhakile a nga n'wi byeli a ku sunguleni vamakwerhu ha hlangana na swona kwala evuton'wini hina hi nga na swo famba mi joyini ti-insurance to tala hlangana na accident u ta twa se va insurance va sungula ku ku byela switori leswi a ku sunguleni loko wa ha joyina insurance yeleyo va nga ku byelangiki Kun'wana u joyini sosayiti yo karhi, sweswi u le ku chayeleni kahle, hlangana na xiyimo, swa endleka va ya ku byela leswi va nga ku byelangiki loko wa ha yi joyina. Swa humelela. Se la Jakobo u twa swilo swintshwa ku e ku humelela yini? Why malume mi nga ni byelangi ku a swi pfumeleriwi ku teka lontsongo Munhu u fanele a teka lonkulu ku sungula kumbe ku tekiwa lonkulu ku sungula mara se why mi nga ni byelangi erivaleni i ku tirhela Labani vanhu va tirhela Labani vanhu va tirhela Labani evuton'wini bya vona hi vito ra matimba ra Yeso Kreste wa Nazareta Labani ku tirhela Labani i ku va u tirhela munhu loyi a lavaka ku u kuma leswi yena swi tsakisaka yena mara leswi wena swi nga ku tsakisiki ku tsaka yena mara wena a wu le ku tsakeni i ku tirhela Labani se u ri eka yena loko ku ri ku wa ha lava Rahele a swi bihanga tirha 7 years se wa n'wi thola ro sungula Jakobo a yo volunteer 7 years a ku mara ka ku volunteer ka mina ni kombela ku u ni khensa hi Rahele n'wana wa wena la se ku vula yena Jakobo u ri hayi se loko u lava Rahele na ku thola mara u fane u tirha 7 years u n'wi tirhela se yima vhiki loko vhiki leri hela ni ta ku nyika Rahele mara u fane u n'wi tirhela 7 years se ku tirhela Laban i ku va u rhwexiwa xikweleti lexi a wu nga tiyimiselangi. Hi famba swin'we vanhu va hosi, hi famba swin'we vanhu va hosi. Ku tirhela Laban i ku va u rhwexiwa xikweleti lexi a wu nga tiyimiselangi. U ri eka yena, ni ku nyika xikweleti, mara xikweleti lexi u fane u xi tirhela 7 years. Se ni nyiki vhiki ra ku phurosesa xikweleti lexi, hi lunghisa lunghisa, hi sayina contract leyi, mara leyi se i ya 7 years, mara eka yona u ta tirha ni ku nyiki Rahele, mara loko ni ku nyiki yena u fane u n'wi tirhela 7 years, mara u n'wi tirhela u ri kwala emutini wa mina. Ku tirhela Labani swa tika. Ayayayaya. Vanhu vo tala mi rhwexiwe swikweleti leswi a mi nga tiyimiselangi. Vanhu vo tala mi endlisiwe swikweleti leswi a mi nga tiyimiselangi. Swin'wana se mi tsandzeka no huma, swin'wana swi mi nghenisi na le ka credit bureau, se mi ngheni hi matimba. Loko mi ya hala a swa ha mi pfumeleli ku mi nga teka swin'wana, hikuva van'wana mi blacklist-iwile hi ku xikweleti lexi a mi ri ndzeni ka xona a mi yo xi lava, mi yo nghenisiwa. Twanani, nchumu lowu a kolotisiwaka wona i nchumu lowu a tirhela wona 7 years yo sungula. A nyikiwa swa wrong, mara a byeriwa ku ku va u kuma swa right, tana hi xikweleti, swi teki hi xikweleti. Vamakwerhu wa mina, swikweleti swin'wana leswi mi nge le ndzeni ka swona mi yo nghenisiwa mi nga tiyimiselangi, mi yo nghenisiwa mi nga tiyimiselangi. Swin'wana swa kona i swikweleti swa ku lovola, swikweleti swa micato. Swin'wana wena tanihi n'wanuna a wu organize-ini ku mucato wa mina ni lava ku wu durha so, mara lowa n'wansati a ku hayi a hi fambeni na minkarhi swi tikombakomba nyana, ivi mi tikuma mi ngheni ndzeni ka dyikweleti ledyi na sweswi ma ha hakelaku, mi teka malembe ma ha hakela vukati kumbe lebyi mi nga teki lebyi mi nga hlanganisiwa ene aka vukati bya kona se u hakela mi ku mi holova kwalaya kaya swi pfa swi nga fambi kahle mara u tsundzuka ku loko n'hweti yi hela va ha koka mali ya mucato swa vava ku tirhela Laban a swi olovi working for Laban vanhu va tirhela Laban vanhu va le ku tirheleni ka Laban u va na swikweleti leswi a wu nga tiyimiselangi i ku tirhela Laban ku tirhela Laban kun'wana i ku tikuma u ngheni ka swikweleti hi ku navela van'wanyana ku va na yini se loko a byeriwa Jakobo ku work another 7 years in order to get Rachel make sure that you work for another 7 years rito ra Xikwembu ri ri Jakobo mbuyangwani Jakobo wa vanhu hi ku a rhandza Rahele yi ri a tirha another 7 years ingaku i swisikwana switsongo but a tirha 7 years yin'wana okay a hi languseni loko mi katsa 7 years leyi se a nga yi tirhela na leya yo sungula malembe mangani 14 years that means u yi a ya kuma leswi a swi lava hi muholo wa 14 years ayayayayayayaya khankhuletani ku loko a hola n'hweti na n'hweti i mali muni muholo wa 14 years eka minkarhi ya namuntlha ku hava munhu loyi a nga lovola ku fana na Jakopo Jakopo u lovori hi muholo wo ringana 14 years Leya hi nge n'wi hlayi hikuva a nga lavi yena. Laha hi vulavula hi Rahele. Malembe yo sungula ya 7 a tirhela Rahele, na malembe ya vumbirhi ya 7 a tirhela Rahele. Se u lovoli hi muholo wa 14 years. Se ku tirhela Laban i ku va evuton'wini bya wena va lava ku u durheliwa aka xin'wana na xin'wana. Loko u maka yindlu u fanele u durheliwa, u xava movha u fanele u durheliwa, u teka nsati u fanele u durheliwa, u sungula leswiya u fanele u durheliwa, u sungula business u fanele u durheliwa. Kun'wana hi laha ka ku loko u lava swilo va ku rhanga u diza, va ku rhanga u yi diza ku sungula hi mali yo karhi u kuma ku u hava u boheka ku ya lombalomba hi ku u lava ku fikelela leswiya. Se Laban u lava ku u durheliwa eka xin'wana na xin'wana. U lava ku durheliwa i Labani yoloyo i Labani ene a nga heleli kona loko se a heta 7 years Jacob hakunene a ni a tirhela xikweleti Rahele a nyikiwile yena u ri eka yena teka na Bilida mutirhi A ta kota ku tirhela Rahele. Bilida hi loyi na yena n'wi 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 tirheni ene vonani loko Bilida a ta ta va mutirhi wa Rahele swi vula ku support ya Jakobo yi fanele yi va henhla ngopfu. Ku tirhela Labani i ku tikuma u tlhaviwu sapoto u nga tiyimiselangi ya ku na vanhu lavo tala loko n'hweti yi hela timali ta vona ti sapota vana vo hambanahambana va koka yi ya leyi va koka yi ya hala va koka ya leyi va koka ya hala u tirhela Labani hi ku loko u langusa ka akhawunti loko se va kokakoka na leswi u nga swi teka a wu sali na nchumu u navela no tshika ntirho wena you are working for Laban vanhu va tirhela Laban loko u tirha u nga sali na nchumu u le ku tirheleni ka Laban evuton'wini bya wena working for Laban i ku va u tirha malembe lamo tala mara u kuma swa rhongo leswi a wu nga swi languselangi Rahele hi leswinene Leya hi leswo biha leswi a wu nga swi lavi mara u kuma swona hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta ha Labani u lava ku u enjoya xikweleti u nga ri ku xi laveni i Labani yoloye ku tirhela Labani va ka hina u ta ku nyika ti-excuses to tala ngopfu minkarhi yo tala u kuma ku swa tika wo u ta ku yini ku tirhela Labani a swi olovi ku tirhela Labani ku tirhela Labani va ka hina i ku va a ku edela swin'wana leswi a wu nga ri na swona mara leswi ediwaka hi leswi a lavaka ku u swi hakelela mara u swi vona ku mhani le ku vuyeriweni hi nchumu no hakelela mahala ku na vanhu lava va nge le ku hakeleni ka swilo mahala. Hi ndlela yihi? Van'wani va hakela swilo leswi nga onhiwa hi vana, van'wani va hakela swilo leswi vo ngo yo lumbetiwa, van'wani va hakela swilo ntsena swi va dyela mali ya vona. Mi tirhela Laban. 14 years a kha a tirha xiyimo xi ku xi tika. Ku tirhela Laban i ku va u tirha evuton'wini bya wena mara u nga tshunxiwi ku u fika laha u tirhelaka na swa wena. Laban a enjoy-a ku Jakobo a tirha a kha a vuyisa swilo laha kaya. Laban a nga swi lavi ku release mani Jakobo a ya a ya va na muti wa yena a tlhelo hi ku a swi tiva ku loko Jakobo a xava swilo swi ya dyiwa laha kaya na Labani u ta dya. Se Labani a nga lavi ku ku release-a, Labani a nga lavi ku ku tshunxa. Jakobo a za a ku, Kasi mina ni ta release-iwa rini ni ya tirhela ndyangu wa mina? Ni ta release-iwa rini ni ya tirhela ndyangu wa mina? Va ka hina ku tirhela Labani swa tika. Ku tirhela Labani i ku tikuma u teki vavasati vo tala lava a wu nga tiyimiselangi hi vona. U ku kumbe ka loyi swi ta lungha, kumbe ka loyi swi ta lungha, se u kuma ku se swa tika na sapoto yi le ku tikeni. U tirhela Labani. Loko ma ha lava ku ya henhla mfundhisi Mashava, i yini ku tirhela Labani? Ku tirhela Laban i ku tirha malembe mo tala mara u nga kombi ku u tirheli yini aka malembe ma wena lamo tala. Xivutiso i ku, loko wo tshika u wa u fa namuntlha ndyangu wa wena u wu siyela yini? Ni la ku u kota ku vona ku malembe lamo tala a wu tirhela Laban. Loko wo wa namuntlha va ku a wa ha ri kona ndyangu wa wena wu ta sala na yini? Loko wo wa namuntlha va ku a wa ha ri kona Vana va wena u ta va u va siyele yini? Va nga kota ku sala va nghena xikolo wena u nga ha ri kona na emisaveni? Loko u langusa loko ni ku ni dyondzisa hi ndlela leyi, u ta swi vona ku malembe lamo tala a wu tirhela Labani. U na malembe mangani u ku u tirha mara na yindlu yo tlela u hava. U na malembe mangani u ku u tirha mara na mbedwa u hava. U na malembe mangani u ku u tirha na jarata a ri se fenseriwa. U na malembe mangani u ku tirha ku hava na lexi u nga ta komba ku a wu tirhela yini hayi a wu tirhela Labani. Munhu loyi a tirhelaka Labani i munhu loyi a tirhaka mara swi nga tikombi ku swi yela kwihi. Munhu loyi a tirhelaka Labani i munhu loyi a tirhelaka vanhu lava tsandzekaka ku khensa. U tirha hi matimba mara vanhu va tsandzeka ku ku khensa. U tirha hi matimba mara vanhu va tsandzeka ku appreciate. U tirha hi matimba mara vanhu va ku ha a tirhi swa yena ntsena hina hi ku hi benefita. U le ku tirheleni ka Labani. Man'wani majaha ma le ku humeleleni van'wani vanhwana va le ku humeleleni ha va le ku humeleleni swi le ku fambeni kahle wena u tirhela yini hi December van'wani va amukela mali ya kahle leyi va nga tlanga switokofela swa va tlangela va ya dya khisimusi ya kahle wena laha lembeni u vekisi yini why u tsandzeki ku vekisa you are working for Laban u tirhela Laban eka swilo swa wena makwerhu wa mina vana a va dyi nchumu laha kaya u tirhela Labani nsati a nga hlayisekangi u tirhela Labani mara le handle u le ku sapoteni ka vanhu hi ndlela ya xiyimo xa le henhla mali ya wena yi tirhela handle ku tlula a kaya u tirhela Labani evuton'wini bya wena u le ku tirheleni ka Labani loko u tirhela Labani u ta ku ta pfumaleka na bokisi ro ku lahla ku heteleleni loko u tirhela Labani ku ta pfumaleka na sosayiti ya ku ku lahla a ku heteleleni hi mhaka ya ku na mali yo chayela sosayiti u hava you are working for Laban vanhu vo tala va le ku tirheleni Laban xivutiso hi lexi papa wa mina mhani wa mina loko mi ya phexenini mi ya huma na yini phela munhu loko va ku le phexenini u kumi mali ya phexeni hi leyi a va n'wi kokela yona kumbe leyi yena a ti vekisela a ti endleli pholisi yo karhi wena loko u phexena u ta huma na yini u ta ya u ya ku wiseni u rithayara u khome yini a wu tirhela Laban people are working for Laban a mi se karhala ku tirhela Laban loko se mi karhele ku tirhela Labani mi ngo mfundhisi na mina ni wela ka lava a va tirhela Labani confessa namuntlha hi ku Xikwembu xi lava ku cinca vutomi bya wena vanhu vo tala va tirheli Labani malembe va tirheli Labani malembe wo langusa hi vadyondzisi lava va nga ku dyondzisa malembe ndzhaku na namuntlha wa ha famba hi milenge a hi ku movha a nga wu lavi ni vula thicara leriya wa ri tiva a hi ku movha a nga wu lavi i ku u tirhela Laban a ka malembe lawa a nge le ku ma tirheni a hi ku a nga wu lavi ku hava loyi a nga wu lavi hi ku movha a ni u fanele u kuma xo famba xi ku susa from point A to B wa wu lava mara hi ku u tirhela Laban swi le ku tikeni swilo swilo swi le ku tikeni ku tirheliwa Laban yindlu yi le ku hahlukeni ku pfumaleka na xileti xo phecha hi ku ku tirheliwa Labani swilo swi le ku tikeni munhu u tsandzeka na ku va yena hi yexe a ti hlayisa hi mhaka ya ku u tirhela Labani van'wani mali ya vona va hola se yi herini loko se yi nghena wa swi tiva se to kokakoka tiakhawunti a swi tiva ku ni ta sala na 20 rand hi mhaka ya ku u tirhela Labani makwerhu wa mina u nga tati swikweleti evuton'wini bya wena ene u nga vi na xikweleti xo hundza muholo wa wena loko ku ri ku u hola 500 rand u nga vi na xikweleti xa 600 rand hi n'hweti hi ku u ta hakela 500 leyi u nga yi hola u tlhela u famba u lomba 100 rand yo tlhandlekela se u ya hanya vutomi bya ku tirhela Labani vanhu va tirhela Labani. Loko u lava ku vona ku vanhu va tirhela Labani u tsandzeka no xava khekhe a endla birthday ya n'wana wa yena kwalaya kaya n'wana wa yena wa ngati xikhekhani nyana xitsongo na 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 cold drink nyana u tlhandleka tafuleni mi ti yimbelelela na vana na nsati mi endlela n'wana birthday kwalaya kaya mali yo xava khekhe 50 rand ya kala hi ku va tirhela Labani sweswi hi langusana na vuvabyi bya COVID ma swi vona ku le ku lweni hi le ku khongeleni hi matimba mara ve ri ku va u hlula swilo leswi u fanele u dya swakudya swa kahle u ta swi dya kwihi makwerhu u ku u tirhela Labani u ta swi kuma kwihi swakudya swa kahle u fanele u dya swakudya swa kahle u nwa swilo swa kahle leswi nga ta ku siya na ti-vitamin ta kahle laha emirini wa wena swi tshamiseka u ta swi kuma kwihi u ku u tirhela Labani u ta swi kuma kwihi ku tirhela Labani xa wena u tirhela petirolo yo u chela movheni u jikajika mara lomu u yaka kona loko u vuya a wu vuyi na nchumu u tirhela Labani u le ku tirheleni ka Labani loko u tsandzeka na ku humesa tithe ekerekeni u tirhela Labani vanhu va tirhela Labani vamakwerhu wa mina ni lava ku ya khongela hi vito ra matimba ra Yesu ni tshova moya wa ku tirhela Labani. Wa humelela evuton'wini bya wena, wa boxeketa evuton'wini bya wena, swi ku fambela kahle. Vanhu hinkwavo lava a va khomeletiwile hi Labani ha va chucha hi vito ra Yesu, hi matimba ya malowo kwetsima, swi mi fambela kahle. Mi tirheli Labani malembe, namuntlha ma tshunxiwa. Hi rini ku tshama na nsati yoloyo mara a wu n'wi lovolangi? Loko o fa u ta lovorisiwa bokisi hi ku u tirheli Labani malembe lamo tala. Mara hi vito ra Yesu hi ri ku sukusela namuntlha ayayayaya swa hundzuluka hi matimba ya malo kwetsima matafula ma hundzuluka ma komba leswinene ehenhla ka wona hi vito ra Yesu. Jakobo a releasiwa a kota ku ya tiyimela o makariandarababoshenderebesikarabasandalabase loko se a tshunxiwile vito ra yena ri ya ri ya cinciwa va ku se hi wena Israyele ku sukusela eka Jakobo ku va na leswinene rixaka ri ya ri ndlandlamuka ku za ku huma Yesu loyi mina na wena hi n'wi khongelaka swi ku swi suka kwele ka vo Jakobo swa endleka ne le ka wena u tirhile Labani malembe i nkarhi wa ku u tirha swi vonaka i nkarhi wa ku u xava movha lowu u wu lavaka i nkarhi wa ku u aka yindlu leyi u yi lavaka i nkarhi ya ku u ti organizela mucato lowu u wu lavaka i nkarhi ya ku u sapota kereke ya wena i nkarhi wa ku swi ku fambela kahle i nguva leyintshwa ku sukusela namuntlha u le ka nguva leyintshwa huma eka lava tirhelaka Labani u sungula ku tirhela Xikwembu lexi nga ta ku pfuna ku ya emahlweni focus-a eka Jehovha vanhu lavo tala va tirheli Labani malembe swa vava swa tika a swi a swi tsakisi hikuva tirheli Labani malembe lamo tala hosi a yi ku pfuni yi ku katekisa tshunxiwa eka ku tirhela Labani u n'wi tirhelile swi ringene hi la ku lembe leri loko ri hela u komba ku a wu tirhela yini hikuva u tshunxiwile eka siku ra namuntlha ndzi kongoma emahlweni ndzi tlhandluka entshaveni ndzi ri karhi ndzi khongela Yesu wanga i nkateko pfuka Kreste a ndzi tshunxa ndzi tsakile ku tlurisa hambiloko ndzi le khombyeni Yesu wanga i rifuwo he haleluya ndzi tsakile swivi swanga swi herile hi tshunxiwile eka ku tirhela Labani tlalamba tsaka swa kahle swi endlekini u tirheli Labani swi ringene van'wani mi tirheli vavanuna malembe lamo tala mara vavanuna lava va va lava ku tirha va lava we n'wansati u n'wi tirhela a yo tshama hayi u tirhile swi ringene u karhele ku tirhela Labani a swi vi kahle a ku vi xandla famba xandla vuya mi khomisana mi sapotana swi kota ku va kahle i n'wanuna wa njhani wo ka a nga lavi ku tirha a lava ku tirheliwa hi n'wansati no a hi humeni a ka ku tirhela Labani hi sungula ku tirhela mindyangu ya hina hi tirhela Xikwembu xa hina hi tirhela tikereke ta hina hi tirhela tiko ra hina swi kota ku va kahle swi saseka ku produce-eka vanhu va kahle vanhu va tirhela Labani mara n'wina hikuva mi twe rito leri mi tshunxiwile aka ku tirhela Labani hi yimbelela risimu leri swin'we ni ya khongela. Ndzi swi ringesile ku endla swo saseka kambe a swi pfuni nchumu ndzi nga ri na wena ndza ta ke ndza ta ke hosi ndzi ta ka wena ndzi Basise hi ngati ya ku xinyipfana ndza ta ke ndza ta ke hosi ndzi ta ka wena ndzi basise hi ngati ya ku xinyipfana wena u ndzi fele murhi wa Golgotha ngati ya ku yona ntsena ya susa swidyoho ndza ta ke hosi ndzi ta ka wena ndzi basise hi ngati ya ku xinyipfana ndza ta ke hosi ndzi ta ka wena ndzi basise hi ngati ya ku xinyipfana hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa pfalani matihlo ya n'wina ni ya khongela kwala mi nga kona xikwembu xa matimba katekisa vana va wena va endli hi titswalo ku sukusela namuntlha va huma eka ku tirhela Labani hi vito ra Yesu Kreste swa vona swi va fambela kahle swa va sasekela swa va hatimela hi matimba ya mali kwetsima na ku khensa Xikwembu swi va fambela kahle amen katekani hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta Laban swi vula layiti Laban swi vula ku leswo vangama Laban swi vula ku leswo hatima kahlekahle Laban u lava ku u vangamisa yena Laban u lava ku ku nyuka yena Laban u lava ku ku hatima yena wena u basiluka ku ya emahlweni Laban meets light Laban meets bright Laban swi vula ku vangama yena wa vangama u nyukile swi n'wi fambela kahle mara wena u ka u hlupheka na ndyangu wa wena ku sukusela namuntlha u tshunxiwile aka ku tirhela Laban God bless you hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa ku ya emahlweni mi tshunxiwile aka ku tirhela Laban se mi tirha swi vonaka goodbye in Jesus name amen.